Сотору эмиэ биир үөрэх дьыла түмүктэнэн, оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥҥа тарҕаһыахтара. Маныаха быйылгы сылга оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ туох үлэ барарын, ханнык сыал-сорук турарын Дьокуускайга икки күннээх семинарга дьүүллэстилэр. Көрдөөх-нардаах оҕо саас үтүө доҕоттор уонна дьоҕуру талааны арыйыы бу Сайдыс лааҕыр. Мэҥэ Хаҥалас биир улахан баазатыгар үс сменанан үс сүүсчэкэ оҕо күөх сайыны атаарар. Быйыл өссө спортивнай хайысханы эбэн биэриэхтээхтэр, итиэннэ киинэ сылынан тэттик киинэлэри устуохтара. Лааҕыр иһигэр баар оҕолортон көрөннөр уонна баҕалаах оҕолору ыланнар үөрэтэн киинэ усталлар. Бу сайын республикаҕа арыллыахтаах лааҕырдар ити курдук араас хабааннаахтар, ону үлэлэтиигэ быйыл 500-тэн тахса мөлүйүөн көрүллэн турар. Өссө федеральнай субсидия тыырыллыаҕа. Итинтэн сороҕун республика тас өттүгэр оҕолору сынньатыыга аныахтара. Итиннэ олор босхо путевка диэн ол федеральный кэллэҕинэ баар буолуо сөп. Онтон биһиги государственный бюджеттан барар путевкаҕа төрөппүт бэйэтэ эбии төлөбүрдээх 800 оҕо диэн былааннадар. Онтон ол федеральный кэллэҕинэ эбии эбии 300 оҕону ыытыахтаахпыт. Сынньалаҥы үлэни кытта дьүөрэлиир икки бүк туһалаах. Ол быһыытан холобура Эдьигээн улууһа көс оскуола иһинэн сайыҥҥы лааҕырдары тэрийэргэ сорунар. Манна оҕолор ыстаадаҕа тахсан табаһыттарга илии-атах буолаллар. Ол быыһыгар эбэҥки тылын, төрүт культураны үөрэтэллэр. Бу палаточный лагерь курдук буолар. Онно кинилэр выездтыыллар, бу вертолетунан буолар эбэтэр лимоторканан бараллар. Онно педагогтар уонна табаһыттар кытталлар. Айылҕаны кытта алтыһыннаран оҕону иитии улахан суолталаах. Ити эрээри онно сөптөөх условия баар буолуохтаах диэн билиҥҥи ирдэбил кытаанах. Ол ардыгар үлэни атахтыан эмиэ сөп. Санпин хылайы уларыйа турар уонна сөбиитин Госпожнадзор требованиятаныры кэлбэх. Үлэһити наймыһыларга онно биһигэр хаттары көрөбүт. Оннуттан менюну оҥороһуҥҥа хас биирдии углеводун тугун витаминин ааҕарга онно көрсүбүт. Онон үлэни бары өттүттэн ырытан икки күннээх семинарга киэҥ кэпсэтии буолла. Маныаха сүрүн сорук чуолкай. Күүтүүлээх күөх сайыҥҥа оҕо аймах сүүрэн-көтөн, үлэлээн-хамсаан бары өттүттэн сайдыахтаах диэн. Аны балтараа ыйынан үөрэнээччилэр сайыҥҥы сынньалаҥҥа тарҕаһыахтара. Быйыл республика үрдүнэн 678 лааҕыр үлэлиирэ былааннанар. Манна барыта 67 тыһыынча оҕо сылдьан сайыҥҥы сынньалаҥын туһалаахтык атаарыаҕа. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.